Vieni, vai, trovi che... Қайырлы Омар ағамызға бостандық. Ол кісі уже 10 ай болды, соты болып жатыр. Сол соты бітпей жатыр. Негізі жала жабылып отыр. Осы таңда сот 10 ай болғанына қарағанда бұлар кісілер жіберейін деп тұрған жоқ. Қайырлы ағаның жасы 60-та. Қазір денсаулығы сыр беріп жатыр. Қолдау сұраймыз қазақ халқынан. Қолдаңыздар, кезінде жерім сатылмасын, арендаға берілмесін деп шырылдаған азаматтардың бірі. Ертең сағат 15:00-де Жеңіс 15А адресі бойынша Астана қаласы сот болады, ашық сот. Соған қолдауға келіңіздер. Ереке, алынша қабылмаймыз а? Люди интересуются, скажут. Не, ну и все безразличные, но есть такие вот, которые... ...гулеги с тобой ашу жрет.